Hospital General de la Plaza de la Salud presenta Médico de cabecera. Saludos amigos. El fenómeno de rechinar los dientes y masticar durante el sueño es un acto frecuente. El bruxismo, como se le denomina, se trata de un acto inconsciente el cual no siempre encuentra una causa como suele acontecer con los demás trastornos que acontecen durante el sueño. Lo que sí se sabe es el daño que producen a la dentadura, ya que la masticación involuntaria produce una descarga enérgica sobre las superficies dentales, lo cual termina afectando las piezas y todos los elementos que interactúan en el acto de la masticación. Aflojamiento de las piezas, así como pérdida y desgaste irreversibles en su estructura, se encuentran dentro de los daños más severos a la dentadura. Además, el bruxismo puede producir síntomas diversos como dolor facial, de cabeza y del cuello. En vista de su impacto y efectos secundarios en su dentadura, es importante visitar a su dentista y tomar medidas para evitar el daño que se produce durante el bruxismo. La prescripción de retenedores para mitigar el impacto del contacto agresivo con la mordida durante el sueño puede amortiguar el daño que se produce durante el acto de bruxar los dientes. Será hasta la próxima. Hospital General de la Plaza de la Salud presentó Médico de cabecera.